Idol Dennis, please come in. Formalan nga naiway iti change of command, iti Chief of Police, iti Lawag City Station, iti Laing nga Kalman. Yung dalawa ni Police Director Police Colonel Junior Labiano, iti panakay patugaw, iti kawagarong hepe, iti Lawag PNP, pagayon kini Police Colonel Ryan Rentar, kas officer in charge iti Lawag Police Station. Sigutan na ni Police Colonel Andrew Rabang, Executive Tabayang sa Serbi, iti Lawag City PNP. Managsakan met ni Police Colonel Ryan Rentar, kabuka iti barudatang assignment na iti PNP nga dati niten nagsaserbi iti Lawag City PNP di saan pa yung Colonel Isuna. Di Colonel Andrew Rabang iti temporary palaeng nga maidestino iti INPP o sakbay iti rasanod na iti sabalin tumunan nga posisyon nagyamamat ni Rabang sa iti Tagalawag City. Kabuto suportado sa aming programa at PNP bahit iso na nagtugaw kas hepe ti Cuerpo ti Pulisya. Idol Dennis Salipio, Tata Karemen.